Kuhora long kajirong hang piaphan karcho mai ke padu. Dhansing leng arongarat horpak pen rong atuwar kachiselam. Bukajana long grams pharop hora kri sira tokbor troxike bra sirke heroin pen banghinia bangphu rai komsai kheru deng kachingna. Isi kenang sot kapachini. BDO Lumbajong Development Block Manjang Kangkedo Job Card Holder Atuman Aadhaar Card Chaponra Matijong ni phai Troxiang Bong Seeding Mate Ling Asai ke claim don Ejiaphan Lumbajong Development Block BDO Hin Pen Pachini Pondo Jongsi Job Card Pen Aadhaar Card Seeding Mate Ling Asai claim don de pulote MGNREGA Asai Jongda don long ledat po Lapen NSAP Mate National Social Assistance Program along Amen ke dodotum anaphan setame Aadhaar along Seeding dun Eja Phansi video Lumbajong Development Block ahin pen pacheni ponthu Job Card pen Aadhaar Seeding mate ling asai ke claim tananja dim lage Manja Development Block asai hemalong Kardong bini prime tama birta long pen ilisang pi marvelous rong parpi nonarju ikta birtang ton pen Aningkan wanga son thak si pining let hotta kohora kajirong hang pi amir birialong kajiranga pomen kachelonga bangphi kajirong hang pi aphan karcho mai padopo Art and Culture asai kamahin pen kachepater pipon bangso kajirong hang pi aphan karcho mai along Karbiang Autonomous Council em surjorong parpen kachepater pipon along kachetong dun aluhiaman pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang chetong dun Bangso long MLA Darsing Ronghang MP Horen Singh Be Karbiang Autonomous Council em Richard Tokbi EM Lunsing Timung Pen Danglong MAC Atum Chetong Dun Rinti Bangso Karcho Mai Pangcheng Pon Pia Prang Loke Charlie Klimsomar Tumaphan Klimsomar Asai Deng Ponsi Nong Isitame Pajirpon Bangso Mai Long Kajirong Hangpi Bangso Pir Thelong ke Dutti ka hut ke claim ke dampen Danglong Marat Marenga Pia Phan Kanghon Kalana Kachepadu Kaputhak Kachetong Dun Aluhi Atum Pen Than Pachinipon Bangso hut kachetong dun aluhi sarpuk Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kaningjipon atengki kedam tanga por hut kajirong hang piamen pen ke sangadimate guest house ki kim kerang ponjephan hukum pipon lo bonda bangso por hut men pirthe dangalong COVID-19 na kisu ki umplu penajok claim pon thek thedadlo lasi Karbiang Autonomous Council em Richard Tokbi lapen em surjorong pharaphan pin khat ponsi bangso contractor aphan ingthan ponsi kaprega contractor aphansi pakim ponlo Pasikibang jeningkan lapuson karcho mai nanglelia prang kapatang ponje phansi bor ipon lopusi CM Ronghang sang hupen ningjipon Mana tumaphan niligi Juningili 2020 ningkan penjualan ningkan da nijok somlo da kajirong hang piamen pen guest house pen cenglo get pen cenglo la pen ketak beauty creation la so puthak nijok somlo Sida COVID nang le thurok lo apike election nang le thurok lo a contractor bangta ke claim credit ason thegong lo lasino local emisi lo EM lo Richard Tok biakai ban pulo la benda EM promotion taro bhat pulo la so contractor ban cancel si non anu kapre ban dipen muni ka talon dia pran la ke thomas sayang deng tang et nang ji tu sinili EM bahini tu ban li pulo News Report Bikram Teron Karbiang Long Live Karbiang Long Development Mate Chingthur Olopu Karbiang Autonomous Council atum kaiketa adiang chun kaningjipon vertiti bonta hok pedalam langdam lo pulote Karbiang Long ko an Chingthur thema ke rada tumsi theklong phrong lo lason thak si dhan singing lenga rongta isilo langdam sinang ningkan pharo sose rong chukim dera phita pinyar nianta Karbiang Autonomous Council pen towar mesen pipon thek thelang la so jog rong isiara thurpak pen mithanga rong atowar kachisela masai deng ponang koklo la son si lakha ing koi raisi borjan constituency ke parlo naharjan dhansinging lenga rong pininga ningkan pharo sose arong chukim chuboche det aphida mesen atowar chileng don long lelang bangso jog pinya da por phai troxia por pen dhansinging lenga rong isi thurpak pen rong along kachileng atowar kachet hoga sai ke deng pon pusi birta rib don long Dhansing ingleng arong asar, sem ingleng, gambura la pensar kari gambura sanjib ingleng atum pen cepatir pi ponsi
rong isia phan pen chingwai ponsi rong along towar ka cheleng kisunga jok methanga khya dat pen rong isi chirung cherek si towar ka cheleng asai chiklem pon lo pusi pachini Hitum Naharjan Don Sing Ling around. Kan ha. 1922 pen non 2022 ano nikan Parota. Nang dapat nikan Parota susilo. Sita me kita hiding temta nang mata ha ni litum Naharjan Don Sing Ling around. Radu tumhan Ali. Ako ane kedam ke bang du. Lasi ni litum kining riglo nang kira dipan konsil ke do tahan kita hiding tahan. Ini lo Don Sing Ling arang arat atum aphan ali na nai pi nang rabji tu ni litum heding labang so towar kawe pen jesemet osumaratum lugachar li kedam ke bang lapen kisu kyun e kache ponji aphan anta akisung chetong nanglo lasi Karbiang Autonomous Council em Surjarong Phar Karbiang Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang atuma phan Naharjan Don Sing Ling arong kachelenga towar prabjin pen nang selam pivek thapusi rongara datum pachuning report women tum kaninge penta ahok lo 1922 pen dak established nor longso ban Naharjan Don Sing Ling area along terang arong la pen berong ladak do parong pido sidame non puanta li Karbiang Long Council pen bu alama bang thang dak Naharjan ban thang akirap ta avelang asi non puan ke ningkan parota kisose ansi ningkan parora ningkan isibak ta nange pleng to an lo sitame non pu penta konsila hin pen thang akirap ta chiteklong le non la tuar ta langon nile tum jongjung adona phai chirung si non la tuar Nili pinyani Don Sing Ling arong pen chuning ri kating leng pi asong jelo nili ke keng kha keng ki nili yo sita ali chobunai dun gari dam be ajan mo be nili tum uso ki bigeti skor dun skor kedam ta ali kedam mo be ajan mo be gari kedam mo be asalam hinang li phanang chuning ri kadam Bukajan pen anantirang Karbiang Long life kedam tang matijong ni phai clear ni la khaing koi rapli Deopani constituency angkang upper Deopani bohakang toelong Jisu Kristo phan ki kroya song prekjam a denomination doan chingrum si pre Christmas katalon pon bangso pre Christmas katalon pon along luk angdeng pihini angdeng sokep nilinang lituma phan ningarong abirta kemi banlu pu bible along pen athipi en ponsi bangso pre Christmas katalon aliralon chipi pon Mayalong Reverend Welson Rongpi BCI pen Mai Japonsi Jaimek Ateng CC Pichun Lapen Chuphalu Hiaman pen Sonjit Intigathar BA MDiv Alangli pensi Arnamalam Jumis Sen pen Pre Christmas alam the Than Pajermi pon Adun thu prek jamondoli risoi jangatum pen lun jume ki kanhai hui peklang pon Lapen Arnamanong pathe ponsi Mai Aliralon Pidunu Bangso Mayalong Aluhi Kepachini Apor Jackson Intipensi kachetong dun aluhi tumaphan aman kedo Karbia puho ipak pak pen archu ponsi dengpon kijut si mai phupen ahir jume hangsi pini upper Deopani bohakang tuelo pre Christmas ajai mechanism pen pachun pon bukajan pen anantelang Karbiang Long life tangte pini prime time birta bangke lapan se kang toniklo to mithak me kardom